Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Vegas kanalını seviyoruz. Evet, bugün yanımda Mehmet, Diyar ve Ömer var. Şimdi havaalanına gideceğim. Oradan uçak kaçırdım. Uçakla askeriyeye gireceğim. Oradan da uçak kaçıracağım. Yani büyük bir fantazi yaşayacağız. Taksi abi. Dur. Allah belanı. Girişi. Abi. Terk. Bak çıkarım. Jetler bu taraftaydı da. Sabah olsun artık ya. Güneş tutulması mı oldu? Sağ taraftan çıkmıştı önce. Ha burada buldum. Known is sleeping directly beneath us and will one day awaken and tear out of the desert like an angry god, thirsty for the wicked man. But since that's not happening right now and all is fine, I you know that it's Barry Jones and you're listening to 101.4.
paketi. Onu boş ver. Helikopter can yeleği. Aman paraşüt. That was the Hillbilly Hellcats with Having It All. And this is 101.4. Yo, tired of basic hygienic needs cramping your style? I just wanted to keep dancing, but after 3 days, some loser dancer kicked my ass to the curb. Said I smelled like a septic tank. Whatever! Stick it in my ring, girl. Don't get aggro. You woke up ducky. The only rubber ducky on the market, Louisville. Dirty Queen 69. This got past the base when I scrub my face. So why I got up in this tight face? Don't drop the soap. Sonra da askerler bizi GG'ye içerdi. Rezil şaşırdı. Yani Brahim Fields. Oh be. Zamanında bunu çekiyorum bu. Araba da yok ki bunlarda ya. Geri gidebiliyor mu? Lan. Manyak çocuğarsın. Yanıyor. Uçakla durup koyuyor. Allah Allah, helikopter gibi. Helikopter. Osman. Yardımın yanına Osman koyuyor. Bütün oyunlarda bu adamın adı Osman. Adını Osman diyor. Hadi ölelim. Hayırlı işler. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kaldır lan, kaldır. Kaldırmayı unuttum lan. Oraya gideceğim zaten. Gördüm orayı. Helikopter geliyor oraya. Sesimizi bırakacak gibi gözükmüyor. Yarım saat dinlemedim.
Uçuyorum araba olmazsa. Yaptı seni. Böyle kaçırdım arabayı. Helikopter de var. Oo, çok güzel. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geliyoruz. Evet, en son arabayla kaçtım. Ama en sonunda bombayı attılar. Canım da az zaten, yakalandı. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Aşağıdan video beğenmeyi ve daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayınız ve hoşça